Осыдан бір ай бұрын Алуа Қонарованың ерке қыздары Аюмилықтар сен емес пе атты әніне бейнебаян түсірген еді. Оны Гаку Интертеймент таспалағанда аталмыш туынды күні бүгін дайын болды. Қыздар түсірілім барысында Альфонстарға қарсы екенін мәлімдеген болатын. Ондай жігіттерді қаншалықты ұнатпайтынын аталмыш бейнебаяннан тамашалай аласыздар. Әсіресе бейнеклиптің соңында оларға жолдама жолданған. Сондықтан туындыны соңына дейін қарау міндетті. Оны сіздер YouTube-тағы Гаку TV каналынан таба аласыздар. Ендеше көріп бағасын бере отырыңыздар. Ескерту, Альфонстарға қарауға тыйым салынады. Жүректері ауырып қалуы мүмкін.